You are back, Terminator. Alaanniuna. Allan Juul Fitness GL-imi ukiuni 23-ni timigissarnermi inuussutissarsiornermik aqutsisooreerluni novembarimi Allan uninniarluni aalajangermat Jens Jakob Sandgreni januaarip aallaqqaataani piginnittunngorpoq. Allan Juul angusaqarluarnikuuvoq aammalu nalunngilarput World's Strongest Man pillugu ukiorpaalunni malinnaatitsisarnikuusoq. Suumita Jens Jakob sulissutiginiarpai? Aallakaatitami Fitness GL illorsuassaa nutaaq juunip aallaqqaataani ammartussaq alakkarterumaarparput. Aammalu Laali Berthelsen timigissaanermut peqqissuunnissamullu pikkorissaasartoq uani malinnaaffigineqarsinnaasaaq. Ataguli Jens Jakob Sandgreni ilisariseqqaalaariartigu. Jens Jakob Sandgrenimik ateqarpunga, TT-mik taasarpaannga. Inuussutissarsiornerup silarsuaani Nuummi peroriartorpunga. Tassa namminersortartutut suliffeqarfinnik piginnittartutut ingerlatseriaaseqarlunga. Timersortartuuvunga aamma meeraallungali, håndbold taanna peroriartorsutiginikuuara. Taava inuusuttuaraanngoreerlunga håndbold ipeqarsinnarlugu ukua individuelle sportsgrene aallunnerulerpakka. Arpanneq ingerlassinnarlugu massakkut ukiualuit kingulliit triathlon. Timigissarnerup ineriartornerullu silarsuaani soqutigalugu taavalu Allan Juul ukiualuit kingulliit suleqatigisareerlugu suliani allani. Alloriaqqikkusukkammi inuunermini taavalu aamma uanga inuunerni aamma alloriaqqikkusullunga isumaqatigiippugut Fitness GL uanga pisiaralugu taava Allanip tunillugu. Tassa Allan suli iluaniippoq. Allan siunnersortitut suli inissisimavoq. Aamma ukua illorsuit Allanip ejendomsselskabikkut pigivai. Taava Fitness GL-ip attartorfigivai. Tassa forretningi taajuna uanga pisiarigiga. Suliani siuliani sulerisarpit? Ukiualuit kingulliit Arctic Umiaq Linemi pisortaareernikuuvunga. Taava taassuma siorna inuussutissarsiornerup ineriartortissaaneranut siunnersortiillunga, kursusertitsisarlunga, taavalu nammineq appinik designerisarlunga. Taakkua iserfiginnginnerani ukiut arfineq-pingasungajaat product designeritut software iluani silarsuaani sulinikuuvunga, Nuummi New Yorkimilu uteqattaartarlunga freelanceritut. Taava tassani appit suliffeqarfiillu assigiinngitsut aallartisartarnikuuagut ineriartortillugillu. Allan Juul, aamma ilisaritissagukku suut anguniarnikuuaat? Ineriartortitsineq, kaammattuineq, imminut upperinissamut taanna ambassadøriusorujussuusutut isigaara. Soorlu kikkulluunniit immaqa eqqumaffiginikuunngisagut taakkua sassarsinnaavai saqqummiulluarlugit. Imminullu immaqa uppererpiarneq ajortut imminut upperitilertarlugit. Taanna timigissarnikkut strongman kulturiminngaanniit aamma taanna aallaaviusorujuugami. Allanut aamma atorluarneqarsinnaasartoq. Soorlu suliniuteqarutta, eqqarsaasiaqaruttaluunniit, una pilersitsigu, ja, soorlu. Immaqa aamma ataatagigaluatulli, Karl Juulitulli inakeeqarami. Ja. Suna tamaat kivittariaavoq, oqimaanngilaq, sapinngilagut, qaa, go. Tassa Allan Juul. Oqarpugut aamma takutitsilluarnerpaaq, sapiinnerpaaq, alloriarnerpaaq uanilta. Paalu Qaqortuminngaanniit aajuna! JJ-mit qanoq anguniagaqassamaarpa? Aallaqqaatut suli sulissutigivara, inissivinngilara, sullitassagut kinaassusilersorlugit eqimallanut assigiinngitsunut agguarlugit. Taava tassani immaqa pingaarnerpaat pingasut inississinnarlugit. Tassa taakkua aallaavigalugit Fitness GL ineriartortissuarput. Strongman suli inissaqarpoq, taakkua immikkut lokaleqartussaapput. Kisianni aamma immaqa ukua uaguunerusut nalinginnaasut immitsinnut tarrarsorsinnaalerluta immaqa Fitness GL-imi suli atuisuunngitsut. Nå, okay, aamma uannoortoqarpoq. Aajuna neqeroot akerlu uannut tulluartoq. Taavalu ukua holdtræningit immaqa uannut tulluartut. Imaassinnaasoq 40-leereerlunga, imaluunniit 50-leereerlunga. Taanna timigissiartunngilanga timiga sullinngikkukku. Immaqa sukkanerulaartumik timiga taanna utoqqaliartulertussaavoq. Taava taanna timigilliartornissaq nalunanngillisarniarlugu, qanillisarniarlugu, nalinginnaasunut inunnut aallaaveqartikkusuppara Fitness GL nutaaq. Taava timigilliartorneq aqqutigalugu ukua lokalinut assigiinngitsunut isersinnaalerluni immaqa nukkassarnerusut immaqaluunniit ungasinnerusumut arpattartut, immaqaluunniit crossfitsertartut, imaluunniit, ja, yogartartut. Taakkua periarfissatut saqqummiussimassavarput. Kisianni pingaarnerpaatut tamattaasugut nalinginnaasunut tulluarsarnerulernissaa. Aajunalu Fitness GL illoqarfimmiittoq. TTI-llu suli aalajanginngilaa ammaanissanersoq imaluunniit matuneqassanersoq. TTI-mita qanoq isumaqarpa? Manna ammatsinnissaa nutaaq illorsuaq ammareeriaruni suli aalajangiutivinngilara. Takoqqaalaarusuppara, qulaa angineq ammareeriaruni kaaviiaartitsinera kivitseqataassanersoq, manna ammateqataanissaanut tapiisussaq immaqaluunniit una matusariaqassaneripput. Kisianni illorsuaq sanaajuvoq manna taarserniarlugu. Taanna aallaavigivaa. Taava manna ammatiinnassagutsigu imaassinnaasoq, altså, nutaanngitsut aallaavigalugit immaqa akikinnerulaamik neqerooruteqalertugut. Nutaavissuarnik ilaasortanik aatsaat aggiussisinnaassappat. Silattorpunga manna Prinsessevej 2 timigissartarfiusoq. Peroriartorlungalu Qilanngamukartarlunga manna aamma timigissartarfiusoq. Taamanikkut aatsaat minnerpaamik 15-ileeqqaarluni iseqqusaasaramik uagullu suli quliniineqarnata takusarlugit 15-inik ukiulliangisoorujussuit isaasut. Manna matussagutsigu nuannernavianngilaq matussisuusussaalluni nutaarsuaq angisooq ammariaruni. Aamma nutaaq taanna angisooq pingasoriaammik anginerugami. Qilanaarnarpoq. Aajuna illorsuaq nutaaq ammangaalertoq juunip aallaqqaataani. Sumiittuuguna? Inussiviup saniani. Ja. Massakkut tunuaniippugut, altså, tunuaninngaanniit isigaarput. Piareeriaruni fra sydsiden. Aap. Isaariaa, taanna aamma takulaarumaarpoq. Ja. Massakkut ataanukalerpugut strongmanertarfissaq taavalu crossfitsertarfissaq. Aajuna pisuttarfissaq, ikuuna atuisut ammukartartussaapput. Crossfitseriaraangamik imaluunniit strongmaneriaraangamik. Taava aqqutaaniipput aamma solariat marluk immikkut isertarfillit. Taava aajuna handicappertunut anartarfik. Bygning tamaaviat rullestolertunut naleqqussagaavoq aamma atorneqarsinnaavoq. Elevatorikkoorlutik ammukarsinnaapput. Taava aajuna kørestolinngitsunut aamma anartarfik. Strongmanertarfimmut iserpugut. Una immaqa 230 kvadratmeter cirka. Strongmanertarfissaq. Ukua unammigiartartut immaqaluunniit, ja, nukkassarusuttut. Taava qanorsuaq nipiliorsinnaapput natermut igittarlugit oqimaatsorujussuit, allat atuisut qoqernagit. Aatsaat taama angitigisumik strongmanertarfimmik ammaalerpugut. Taavalu una crossfitsertarfik, high intensity interval training. Taakku tamakkersuarlutik anersaartorneq ajulertarlutik sungiusartartut. Nukitik, taavalu funktion, mobilitet, taavalu udholdenhed, timersorneqartartut. Maaniittussaavoq una lokali anginerpaaq 250 kvadratmeter. Timersortariaatsimut ataasiinnarmoortoq. Illorsuaq nutaaq. Tassani 1800 kvadratmeter sinnilaarlugu timigissartarfiuvoq. Etagiat pingasut. Tassani sulissutiginiarsarivarput aamma neqerooruteqartalernissaq immaqa utoqqalinersiuteqalereertut, alderspensionister. Taakkununnga aamma qanillisarniarlugu immaqa ulluinnarni inuppassuit sulinerani, inukinnerata nalaani, taakkua pensionistit immaqa bussimut aatissinnarlugit timigissariartortillugit imaluunniit saunartilaarlugit. Taamatut neqerooruteqartalernissaq naleqartinneqartunut taakkua sulissutigaagut siammarsarnissaanut. Taava aamma oqarputit naartusunut aamma pilersaaruteqartusi. Qasunaana taanna? Sungiusaasoqartarpugut assigiinngitsut. Taakkua namminersortuupput sungiusaasut. Taava isersinnaavutit Fitness GL-imut imminut ilisaritillutit. Aluua Hinderimiik ateqarpunga, sungiusaasunngorusuppunga, sapaatip akunneranut ataasiarmaanut marloriarlugu imaattut, piffissat ukua. Taava ilaana. Taava nammineerlutit holdinik sanasinnaalerputit inuit allatsissinnaasut, akeqartikkusukkukkit akeqartissinnaavatit, uagut Fitness GL-iminngaanniit taakkua aningaasartai attorneq ajorpagut, tassa illit nammineq taakkua isertitsissatit. Tassani sungiusaasartutta ilaat, Lali Live Your Life, neqerooruteqartarpoq aamma ernereernikunut, nuunuaqqatip inoorlaalluunniit nassarlugit timerissaaserneq. Aamma spinningertitsisoqartarpoq, zumba, imaluunniit aerobics, taamatut holdtræningiliortartut. Ja. Aajunalu Lali Berthelsen ulluinnarni timerissaasernermi sungiusaasuuvoq. Aammalu suliffeqarfinni pikkorissaasarluni. Peqqinnarnerusumik ulluinnarsiuteqalerusukkaanni imaluunniit sanigoorusukkaanni qanormita Lali siunnersuutissaqarpa? Amerlanerpaat nerisaqarnerup tungaatigut innersortakkakka, amerlasuut una anguniartarpaat sanigornissartik. Immaqaluunniit sungiusarunik qanoq isillutik nukimik qanoq nukittornerupallassinnaappat. Taava una apeqqutaasarpoq soorunami kina sullitara ataasiakkaat suna angorusunneraat. Taava assersuutigissagutsigu sanigorniartoq. Suna nerisat allannguutigissavakka, timersortariaqarpunga. Amerlasuut taakku immaqa anguniagaannut apeqqutit taakku uteqattaartuaannarput. Amerlasuut eqqarsartaramik sanigussagunik taava suna tamaat neriunnaassaanga, immaqaluunniit peqqinnartuinnarnerissaanga. Kisianni taamaavinnginnami ajornanngitsumik suli nerisassat mamarisat nerisaralugit suli taanna aamma sanigorsinnaaneq taanna anguneqarsinnaagami. Taakku immaqa amerlanertigut tupaallaatigineqartarput, kisianni fokus ikkunneqaruni tassa sanigorniarpunga qanoq isillunga timimik aalatitsinerussaanga immaqaluunniit nerisassakka allanngortissavakka. Amerlasuut taakku marluk ataatsikkoortittoortaramikkit taava artorsaatigilerlugu unittooqqillutik. Taava innersortuaannarpakka ataasiakkaarilluni allornerit mikisukkaarlugit. Taava livsstilsændringertarpoq taanna. Inuuneq nalinginnaasoq imatut sanigorsarpunga miinnani. Soorlu ulluinnarsiutaalluni peqqinnarnerusumik inuuneq. Suliffeqarfiit aalanissaat pingaartitsivutit. Qanoq taanna eqqartulaarsinnaava? Suliffeqarfinnut innersuisalernikuuvunga, ukiut arlalinngorput. Qanoq timimik aalatitsineq suliffeqarfinnut sunniuteqarsinnaanera imaappoq. Qiimanerulissapput sulisut, peqqinnerulissapput, taamaasillutillu napparsimmanikinnerulerlutik. Taamaattumik win-win. Tassami suliffeqarfimmut taakku 10 minut, 15 minut immaqa halv time tunniunneqarpata suleqatigiinnut aalanerulernissamut. Utersaarfigitissaaq aamma suliffeqarfik, suliaq kusanarnerulissaaq, sulisullu taava sullarinnerulissapput napparsimmanikinnerulerlutillu. Taamaattumik massakkut Kalaallit Timersoqatigiit Kattuffiat, taakku Kalaallit Nunaat Timersoqatigiit Kattuffiat suleqatigilernikuuara, Kalaallit Nunaat sineriaa aqqusaartorujoorparput Qaqortuliassaanga marsimi. Taava Nuummi maanna aamma ingerlatissavarput Ilulissanilu, suliffeqarfiit aalasut peqqinnerulernissaat, suliffeqarfiit eqeersimaartut taanna ullut marluk kursusi ingerlattaqattaassavarput. Modul 1, modul 2. Taava taakku naammassigaanni ambassadørinngortarput taakku peqataasut. Taava imaappoq siunissami taakku suliffeqarfimminni aamma aalatitsinerulernissaat, peqqinnerulernissaat taakkua taava sullitarissavaat. Taamaasillutik siunissami immaqa amerliartorujussuussapput nunatsinni taamatut timimik aalatitsinerulernissamut ingerlatsisinnaasut. Qanoq ilinnut pingaartigaa ilitsersuisunut suleqateqarnissaq taamatut? Pingaartorujuuvoq peqataasinnaagutta ineriartortinnissaanut soorlu Laali, Arnajaraq, Inuk Trainer, immaqaluunniit Kattak spinningertitsisartoq, imaluunniit Maikki Spartakusertitsisartoq. Taakkua ineriartortissinnaasuugutsigit, ineriartorunik isumaqassaaq aamma uagut ineriartoqataasugut. Taava sungiusaasoqarusuttaruni aamma allanik ammasorujussuuvugut, imaluunniit kaammattuisorujussuuvugut qaa, ineriartoruit, ineriartortitsiguit, uagut immaqa toqqammaviusutut, lokaleqartitsisutut aamma ineriartoqataassaagut. Tamaat nammineersuutigisinnaannginnatsigu. Ja, taava ataaninngaanniit stueplanimut qeqqanut pivugut. Massakkut Fitness GL stueplan iserfigaarput. Immaqa aallartissinnaavugut omklædningsrummimi. Aajuna omklædningsrummip, ja, tunuaninngaanniit iserpugut. Sauna taava, saunerujussuaq naluttarfittulli angitigisoq anginerulaanngikkuni. Portunerungaatsiarpoq aamma 4 meter sinnilaarpaa qaliani. Aajuna uffarfiit, reolsystemeqassaaq allarutinut, soorlu naluttarfimmittut aamma ilioraaffigisinnaasoq. Bruserit tallimat. Taava skaberpassuit assigiinngitsut uani. Eqqortortarfiit, soorunalimi aamma tarrarsuutilersorlugit. Omklædningimut isaariat marluupput. Taavalu soorunalimi aamma anartarfeqarput. Immaqa aamma una illorsuaq nutaajussutigisaa anartarfipparpassuaqarpoq. Maani anartarfimmut ingikkaangavit ngillertuaannarpoq. Ilimagaarput. Ja, suli qaammatit pingasut naatsorsuutigaagut suli suliarineqassasoq. Kisianni eqqussuilluta aallartereerpugut. Atortorpassuassagut maaniipput. Taavalu affarlissatta atortussai aamma tamaaniitinneqarput. Caféigaffitta aamma atortorpassuaqarami angisoorujuit, maani aallartippugut inissisinnarlugit. Taava massakkut nikorfaffigisarput yogartarfissaq. Qeqqaniittoq una aerobickertarfissaq. Tassa taakkua atortorujussuaqaratik. Soorlu immaqa angajoqqaagut taamani fjernsynimi saallutik aerobickertarassaamik taamaattut. Kisianni ullutsinnut naleqqussakka. Taava pingajuani tassa manna tullia angitigisoq spinningertarferujussuaq, spinningcykelit imatut qummut iliorarlugit. Pikkunartorujussuaq peqataaffigissallugit. Yes, tassa stueplan holdtræninginut sammivilik. Taava aajuna Fitness GL aqutsisuata allaffissaa. Taava qamaniippoq, sulisugut suli personalerummeqannginnamik eqqissisimaartarfiat taavalu igafferiaqarlutik una tekøkkeninngortissuarput personalerummeeraq, sulisugut aamma eqqissisimaarsinnaalluarniassagamik ilaannikkut, de er meget på. Taava aajuna hovedreceptionissarput, receptionisti maani sulisartussaapput, saaffiginnittarfik, maani ikiortissagaanni aamma tassa tamangertarfik. Aamma loungeeqatut møblerertussaavarput. Soorlu immaqa timigissaqatigiissassaq utaqqinerani imaluunniit taxa utaqqillugit imaluunniit eqqissisimaartarfik. Skuut uani peerneqartartussaapput, skuut atorlugit iseqqusaanaviannginnamik. Taava aajuna tassa isaariarujussuassaa, nukissiviup una. Taava tassuuna isersinnarlutik aajuna ullutsinni inuusuttunut elevatori. Taava inersimasunut aakkua majuartarfiit qummut ammullu. Primal Undergroundimut taavalu cardiortarfimmut massakkut qummukarfigilikkatsinni. Ja, massakkut tredje etagemut pivugut qullerpaamut cardiortarfik atortut siammarinnerusut nalinginnaanerusut tamaaniittussaapput. Aajuna omklædningsrummi. Ataaniittutulli indretningeqarpoq kisianni qalianut pukkinnerulaarluni. Massakkullu iserfigaarput nukissivimmi lokale anginerpaaq. Imatut iigalersornagu avinnagu tamaat ammatipparput. Qalianullu portunerpaajulluni eqqaamasakka malillugit 6 meterit sinnilaarunarpaa portunerpaaffiani. Qilerutilersussuagut qummukarsinnaaniassagamik. Ja, ja. Neriuppunga ammukaqqissinnaajumaarumaartut. Taava maluginiagassaavoq aamma piareersarnikuugagut elkabeli nati ataatigoorlutik. Nati ataaninngaanniit sarfamik, qanoq oqartarpat, tunniussisarnissaat. Løbebånderpassuit maaniittussaagamik igalaammut sammillutik. Taava tassa una 500 kvadratmeter sinnilaarpaa. Tassa qinngutsinniittoq timigissartarfik, tamaaviat omklædningsrummi ilanngullugit, tassa taama angitigisoq etagemi ataatsimi. Anartarfiit, qasuersaartarfik, taavalu isaariaa, taakku majuartarfikkut elevatorikkulluunniit qummukarsimagaanni. Skuut uani peerlugit, Aamma aajuna qasuersaartarfik immaqaluunniit utaqqisarfik. Ja, maaniippoq suliffeqarfik alla affarlerisagut. Cafémik ammaanialertut. Igaffeqarujussuaqarput. Taavalu issiasarfippassuit isikkiveqarlutik arsaattarfiup tungaanoortut. Neriunnartorujuuvoq uagutsinnut timigissariartortartut maanga aamma neriartortaqumaartut timigissariarnerup kingorna. Immaqaluunniit suliartunnginnermini timigissariarlutik ullaakkorsiortarfik arlaat. Pissanganartorujuuvoq, neriuuteqarnartorujuuvoq aamma imminut komplimenteerluarumaartut. Ja, ja. Aamma oqariartuutit atortarparsi soorlu inuuneruna nuannersuusasoq, timersorneruna kammattaarneq. Tamakku oqaatsit atuarneqarsinnaasut ikkussortarpassi. Ja, eqqarsarnalaartunik tunniusserusuttartugut. Eqqarsaatikka nuannerunik oqikkunik. Soorluuniit aqqusaarsinnaasutut misigiguma. Arlaannik ajortumik pisoqariasaaruni. Nukissaqarfigalugu inissaqartillugu. Tassaniikkaangama qisuariartaasinni, som pitsaasutut, piffissaqartutut, inissaqartitsisutut, annertoortaa timigissarnikkut pilersinneqartarpoq. Naluara peqataanikuunersutit meeraagallaravit, soorlu arpatsitsisut. Immaqa 2 kilometer arpaqataalluni, imaluunniit 5 kilometer arpaqataalluni. Taava naammassigaanni immaqa medaljiannalluni imaluunniit arlaannik bevisimik pinnalluni. Taava taanna ila inuunerup sinnera aallerfigisinnaavarput taamatut angusaqarnikuusimanerput. Tassa taanna imminut sullissimalluni, timerlu sullissimallugu angusaqarsimallunilu. Tassa taamatut nukissamik tunisisarpoq sivisuumik. Taava ila timigissariaqattaaraanni, tassa nukissamik aalleqattaarluni. Timigissariarnerup kingorna immaqa ullut tulleriit sunaluunniit inissaqartissinnaalissuara. Bussit inortortoorpakka, nå ajunngilaq, utaqqiinnassaanga, immaqaluunniit pisuunnassaanga. Taava immaqa timigissaq sullinngitsooqattaartarsimagukku bussillu inortorlugit ila qisuariangaatsiassaanga. Nuukkuara infomut isersinnarlunga. Waa. Ja. Tassa taakku oqariartuut tassa iluaqutigit. Ja, taakku kattussimaneri saqqummersarusuppagut qanoq pissusilersornerput annertoortaa timip sullinneraninngaanniit malinnaasarnera, taanna saqqummersarusupparput. Torrak. Nukiit alliartortiinnarnagit kisianni inooqataasinnaaneq taanna alliartortillugu aamma. Takorloortitsisinnaavit illit nammineq ulluinnarsiutit qanoq nuannertiginersoq trænerluni? Tassa qasugaangamaluunniit træneriartarpunga nalunnginnakku nukissaninnerussallunga. Amerlasuut immaqa taanna alloriarnissaq artorsaatigisarpaat. Sungiusarneq ajortut takorloorsinnaanngikkunikku sungiusariarnissartik taanna soorunami alloriarneq annertoorujussuuvoq. Kisianni amerlasuut oqartarput nukissaqanngilanga sungiusarnissannut. Kisianni misilittalaarsinnaagaanni pisuttuaannarluniluunniit qanoq tunniussisartiginersoq timimut. Energiininnerulluta silaannarissarsimagaanni qiimanerulertarpugut aamma seqinerminngaanniit D-vitaminer silaannarissarluarsimagaanni sinilluarnerulerluni. Aqaguanimi taava nukissaqarnerulissaagut. Taakku tamavimmik ataqatigiikkamik. Alloriarnissaq siulliit taanna artornartuaannarpoq. Immaqa ilaqutariit kammalaatit arlaat kaammattoqatigiikkaanni ajornannginnerussaaq. Aftaleqaraannilu isumaqatigiissimagaanni ajornannginnerussaaq aamma timimik aalatitsinissaq, pisuttuarnissaq, sungiusariarnissaq, igaqatigiinnissaq, taava peqqinnartumik imminut kaammattoqatigiikkaanni ajornannginneerarsuanngortarpoq. Taava amerlasuut oqartarput, kaa aaliuna aallartinniarlunga qangali aallartissimassuunga. Kisianni taamatut imminut anaartaannarnani kisianni soorlu eqqarsarluni siumut siunissami eqqarsaatigiuaannassavaat qanoq ajornanngissimatiginera alloriarnissaq taanna siulleq qaangiutereerpat. Taanna imminut eqqaasilaartarnissaq. Amerlasuut uannukartarput soorlu 10 kilomik oqimaalligama taakku kataqqikkusukkaluarpakka. Kisianni ja, taanna katakkusukkaanni immaqa imminut assitalerlugu køleskabimi nivinngarlugu 10 kilomik oqinnerugallarama ima isikkoqarpunga, taanna angorusuppara. Ulluinnarsiutigalugu takullattaajuaannarlugu imminut eqqaasitsissutaasarpoq. Taava ajornannginneerarsuussaaq immaqa soorlu nerisat annikillissagaanni, peqqinnarnerulertissagaanni assilisarlugit, taava unnuk innaleraanni marserlugit. Kaasunaak taama amerlatigisut nerisassat peerneqarsinnaagaluartut. Immaqaluunniit allamik taarserneqarsinnaagaluartut. Taava assinngortikkaanni imminut tupaallaassutaasinnaasarput nerisassat assaa. Immaqaluunniit assi taanna imminut eqqaasitsissutissaq. Aa, tassa usi aalanerulertariaqarpunga. Immaqaluunniit qiimaneruleqqissaanga, taamani inuuneq oqikkallarmat soorlu. Taamatut imminut imaattoqattaarneq. Taamaaleqqittoqarsinnaavoq. Taava iliuuseqalaarnissaq taanna alloriarnissaq siulleq. Taava ulluinnarsiutinngortillugu immaqa nerereernerup kingorna pisuttualaarluni. Immaqaluunniit sofarnani air squatsertarluni. Soorlu arlaatigut taarsiutissat arlaannik imaannak ilassutissat. Taakku eqqarsaatersuutigisinnaagaanni ullormut sunaak allannguutaasinnaasut. Taava ataasiakkaarerujoraanni ukiut affeqaanngiuppat tunumut qiviarluni assaa sorpassuinut ajunnginnerusumik peqqinnarnerusumik allannguisimalluni.